ngozi ya ndege imene inagwa ku Chikangawa pa 10 June 2024. Iwowa mkuyankhula kwawo amonesa kuti sakukhutirayi ndi mmene ripoti idatulukira komanso idapezera zakafukufuku ameneyi. Ndiye anthu akhala akuyikapo mulomo kwambiri kuphatikizapo gulu lina la atsogoleri azipembezo amene anapanga press conference msonkhano wa Tolankhani ku Lilongwe nawonso kususana nawo amsusa chifukwa cha zimene anayankhula. Koma tisanapite kutali, bwanji tiyambe ndi kumva zimene amsusa anayankhula sabata latha ku Limbe Cathedral mu mzinda wa Blantyre. Mene akufuna Ambuye Yesu lero ndi mtendere. Atibadwira kuti tonsefe tikhale anthu okonda mtendere. Mtendere umenewu uchokere mu mtima. Mtendere umenewu ukhale mmoyo wa munthu wina aliyense. Mtendere umenewu ukhale mbanja lililonse. Mtendere umenewu ukhale mu mpingo wonse ndi mipingo yonse. Mtendere umenewu ukhale mdziko lathu la Malawi ndi munthu wina aliyense, mtsogoleri kapena munthu amene akutsatira atsogoleri. Christmas ndi nthawi ya chilungamo, nthawi yofuna kulemekezana, nthawi yofuna chikondi, kudzetsa chikondi pakati pathu. Ndingofuna ndikukumbutseni pang'ono chifukwa chiyani Yesu akufuna mtendere m'dziko la Malawi. Takhala tikuvutika, takhala tikuona zodabwitsa, ena mwa ife takhala tikutenga nawo mbali zinthu zosokoneza moyo wabwino wa Malawi. Ndingofuna kupempha Mulungu kuti ife amene Yesu watibadwira ndipo abwera kudzazetsa mtendere, Mulungu atithandize tonsefe kukhala anthu a mtendere. Mpaka pano mpingo wa Katolika, mpaka pano anthu a dziko la Malawi misozi ilipobe chifukwa cha imfa ya wachiwiri atsogoleri a dziko lino, Dr. Saulos Klaus Chilima. Chaka chino chinali chovuta ndipo ndi chovuta mpaka pano. Inde tikuvutika zambiri, koma tikuvutika chifukwa cha ngozi ya ku Chikangawa imene tonse tikuzindikira kuti munthu uja anakonda aliyense, ndipo ife tonse kuyambira atsogoleri aboma, ampingo, mafumu tinayenera kukhala pansi tonsefe kufufuza ndi kuyankha bwino mokhutira aliyense kuti akhale ndithu ndine anene kuti inde zinachitika chonchi. Koma mpaka lero mawu amene tikumva kwa amene anakafufuza ineyo sindikukhutira nawo mpaka pano. Ineyo sindikukhutira nawo, ndipo ndife anthu akuluakulu tisanamizidwe. Pamalaliko anga pamene tinali kuwaperekeza malemu a Vice President Saulos Chilima kunsipe, ndinena kuti zingavute maka analipo amene anajambula ndi kuona zonse zimene zinachitika ku Chikangawa. Mdima utha ndipo aliyense adziwa chimene chinachitika, chifukwa amene anajambulayo ali moyo. Ndipo ndikunena kuti choona chidzakupatsani ufulu, choona chikupatsani ufulu, koma tikabisa timakhala anthu amantha. Tiyeni abale anga okondeka tikhale modekha, ndipo amene anaona zonse atiuza chimodzimodzi, tidziwa chimene chinachitika, kuti ndege inagwa bwanji, poona zithunzi mmene timauzidwira amati kunali ndithu mitengo yoopsa anthu sangadutsa, poona mapikicha kantengo ndi kamodzi, nsewu pafupinso.
choona chidzaoneka, anthu adzadziwa choona. Choncho abale anga okondeka, pamene tonsefe tili pa chikondwerero cha Christmas, Ambuye Yesu akutifunira mtendere. Tiyeni tiyesese kunena ndi kuchita za mtendere. Chachiwiri, pa nthawi ino ya Christmas ndimafuna ndithokoze pamene anthu ena akutenga malamulo a dziko lino m'manja mwawo, kuti ena akafuna kuti apange zionesero za mtendere, ena akusanduka asilikali ofuna kusokoneza zionesero. Ena ndikuvala ziguduli, ena ndikukhala ngati nyau. Ife nyau magule timadziwa kuti amatithandiza kukhala ndithu kuti atithandize tikhale okondwerera magule amene amasangalatsa anthu. Masiku ano gule wasanduka womenya ndi kukhapa anthu. Ndikupempheni poyamba ndithokoze mipingo yosiyanasiyana yalemba makalata kudzudzula mchitidwe wa nkhanza, mchitidwe wosalolerana kupanga chionesero mwa mtendere. Ndithokoze mipingo yonse imene yalemba zikalata zimenezi, kuti uku ndikukhala tigwirane manja, tisalolere kuti dziko la Malawi limene timalitchula kuti. Amenewo ndi Archbishop Thomas Luke Msusa, Diocese ya Blantyre, kuyankhula sabata latha pa mwambo wa misa ku Limbe Cathedral, pamene amayikapo ndemanga zokhuzana ndi the state of affairs in the country, kapena kuti zinthu mene zikuyendera mdziko muno. Ndipo chimodzi chimene anakambapo ndi ripoti yokhuzana ndi ngozi imene inachitika ku Chikangawa pa 10 June 2024. Iwo mkuyankhula kwawo amaonesa ndithu kuti sakukhutira, ndipo anakambanso nkhani yokhuzana ndi ziwawa maka anthu amene amatenga zikwanje nkumaopseza anzawo amene amafuna kupanga zionesero mu mzinda wa Blantyre. Innocent, ndemanga yako utamva zimene anayankhula Archbishop Msusa, what was your first reaction? Maganizo ako oyamba anali otani? Ndinene kuti maganizo anga oyambirira ndinali wapakatikati, kuzilingalira kwambiri, kuziganizira kwambiri kuti Archbishop ayankhula chonchi mwanji. I think ndinene kuti poyambirira anthu anangotenga chidutswa chonena kuti sitikukhutira ndi zimene kafukufuku wapeza. The context mwina somehow sina bwere yonse imene context inalili. So poyambirira people were commenting on that chidutswa chongonena kuti za Genesis na inde imene zayendera kwina kwa anthu sanafike konata kupanga kondemu mwina anthu azikwanje chani zinthu zimene anthu sanazimve. Komano mwina kuyang'ana position imene Msusa ali ku society, ku dziko la Malawi, dziko lapansi. I think he holds a very big position. Ndiye mwina zimene anayankhula ngati munthu amene akupanga hold position yayikulu ndi zinthu zimene zikubweretsa ka mixed bag. Ka mixed bag bonena kuti kodi amalankhula ngati personal capacity, amalankhula ngati Archbishop, amalankhula ngati mwina akulankhula to that particular congregation, kapena the message was going to Amalawi onse. Komano mwina sitingapange separate Archbishop akayankhula chinthu sitingapange separate, sitinganchotsemo mu Catholic. I think pamene popakhala povutirapo. And mwina the conclusion would be Archbishop ndi munthu wa udindo wake ndithu. Pama bishop wena onsewo amathandiza kuti ali kumbuyo kwake. Amamvera amene ali patsogolo ndithu pa mabishop onse ndiwo. So mwina zikhoza khala kuti mwina chimene akamba mwina amachikamba ngati personal capacity, komano sitingachotsepo iwowo ndi Archbishop. I think zinthu ziwiri zimenezi zikuyenera kuyendera limodzi. So conclusion ikhoza kukhala kuti amayankhula on behalf of the Catholic Church. Zimene mwina ayankhula apa anayankhulanso akulalikira kumaliro onena kuti analipo wina amene anaona izi, komano that time anapanga conclude kuti munthu amene anaona zimenezi ankanena kuti Mulungu ndi amene anaona zimenezi. Komano poyankhula apa ngonati ndinanena kuti analipo wina ameneyo
alipo ameneyu akudziwa. So pamene pono pakumakhala kuti akwaika anthu in suspense kunena kuti pali munthu wina amene ali ndi umboni to the contrary, ndi umboni umene anthu anakapereka commission of inquiry, kapena alipo wina amene akhoza kubwera ndi kuyima amwina kubwera pa times ngati pano tikunena kuti ine zimene ndinaona ndi easy. Pamenepo ndi pamene pakukhala kuti pakumanga anthu mmasamba. Pakuamanga anthu mmasamba bwanji, mwina commission of inquiry na composition yake I think iso nkhani ina mwina yatsiku lina munali one of members a Catholic Church anali mu commission of inquiry, but now kumene koso kumakhala argument ena kuti kodi anapita ngati akupita ngati wa Catholic, anapita ngati akupita wa Park, kapena anapita ngati in his personal capacity athawale anali kumene koko. So pamene poso pakumakhala so kuti kodi akweni chimene tikuchita ndi chani, tinene kuti athawale mwina with the Catholic Church samalumikizana, kapena ndi Archbishop Msusa samalumikizana, kapena mwina aliyense no akupanga kokera kwake. Mwina ndimalize monena kuti the expectation was tikapanga commission of inquiry pakhala closure, kunena kuti mwina anthu athana nazo kuti atalira vice president anthu amvetsetse, koma no sizikuoneka choncho. Zikuoneka ngati tikuyambiranso pamenepo kutiliranso mwina tikhanso tikukanganabe akupita chitsogolo. So mwina pali zinthu zina zake zimene sizinachitike bwino, either commission of inquiry na mwina sinaende bwino, kapena ena amene akulankhula sanamvetse bwino zimene zili mu commission of inquiry. Chabwino, zomwe kwambiri Innocent chifukwa cha ndemanga yako imeneyo. Pa line pano tili ndi anthu awiri amene ali kaswiri malai muno pa nkhani za ndale, amayikapo ndemanga pa nkhani za ndale. Amodzi mayikonda George Phiri, komanso tili ndi Thomas tenda George Chaima. Onsewa ndikuwayika pa line kuti timve ndemanga zawo tisanapite kwa atola nkhani athu madera osiyanasiyana mdziko muno, kuti timvenso kuti Amalawi akuti bwanji. Pamene tikukamba za zimene Msusa anayankhula, ndimafuna tingwekaponso ndemanga kuti tikhalanso tikuyika ndemanga pa nkhani imene inachitika ku Lilongwe, kuti ena atsogoleri a zipembedzo anayitanisa msonkhano wa atola nkhani kumene iwo anasusana ndi Msusa. Ndiye pa line pano ndilowese Achaima. Achaima, mukundimva? Ndi Innocent kumeneko. Ayi, kuno muone kwanza nga George Phiri. Mono menewo taulandira zikomo kwambiri, taulandira ndithu. Tiyambe ndinu Achaima, kuti mutamva za uthenga wamenewo zimene anayankhula, mshuwa munamva kaodiye kamene komanso lero takasewera pa wireless pompano mpulogalamu iyi pamene timayamba. Ndemanganu yoyamba, maganizo amene anakubwererani mutamva anali otani? Ndithokoza kwambiri nditamva kulankhula kwa Archbishop Msusa pa nkhani imeneyi, ndinapezeka kuti ndayichita summarize mu magawo 4. Gawo loyamba naona kuti ambuye Msusa akulalikira za mtendere, kuti Malawi muno tikhale ndi mtendere. Chinthu chachiwiri anakambapo zakuti pali choonadi chimene chikukhudzana ndi ngozi ya malemu vice president ndi anthu ena, chimene sichikutulutsidwa poyera iyayi, koma chimene iwonso akuchidziwa choonadicho. Kachitatu ndinaona kuti anafotokoza kuti ineyo sindikukhutisidwa ndi zotsatira za kafukufuku, kutanthauza kuti ali ndi chikayiko mu report imene akuluakulu ena anapatsidwa mwayi ndi a president kuti akafufuze. Report imeneyi sakuyikhulupirira. Ndipo ka namba 4 ndinaona kuti ambuye Msusa akufunitsitsa kuti nkhani yakafukufuku okhudzana ndi ndege imeneyi ichitikeso, kapena zimene zikutipatsa ife chithunzithunzi kuti nkhani yokhudzana ndi ngozi imeneyi sinathe, ndipo ikuyenerabe ipitirire mpakana choonacho chizabwere poyera. Ndiye ndikuyembekezera kuti mmene zilili ndilonena kuti Amalawi tigwirepo ndithu mawu amenewa, onena kuti ku Malawi kuno kuli mtendere,
ndipo tikukhala ndi mtendere, tikufunitsitsa kuti mtendere umene tinawo upitirire. Ndipo cha namba 2 zikundipatsabe ndithu malingaliro onena kuti alipo anthu ena akudziwa choonadi chimene chinapangitsa ngozi kuti anthu aja amwalire, ndipo mmodzi mwa anthuwo akhoza kukhala kuti mwina ndi yo ambuye Msusa. Ndiye chingakhalenso chabwino kunena kuti pamene pali choonadi, ndiye choonadicho chikubisika, amene ali ndi choonadiyo amayena abwere poyera ngati mmene abwerera iwowo. Ndipo popeza abwera poyera sikanakhalanso bwino ambuye Msusa akanatenga kapena akanapita kwa anthu amene akupanga kafukufuku kapena amapanga kafukufuku, ngakhale kupita kwa president kumene kuti inetu ndabweratu nkhani iyi ndithudi sindikukhutitsidwa muja ndidanenera. Alipo ena adachita chiwembu chonena kuti anthu awa afe pa ndege imene iyi, ndipo anthuwo ndi awa ndi awa ndi awa. Ndikukhulupirira kuti zizatero nkhani yakusatseka nkhani imeneyi ikhoza kutha, chifukwa tikhoza kupeza kuti tili kumapeto kumene aliyense akhoza kuvomereza kuti leroli chilungamo ndi choonadi chadziwika, ndipo nkhani iyi ite. Ndipo ngakhale kukayikira kwa ripoti imeneyoyo kukhozanso kuthandizira kunena kuti tidziwe kuti anthu amene anatumidwa kukapanga kafukufuku mwina sanapange kafukufuku wawo moyenerera, komanso mwina adanama ku mtundu wa Malawi. Ndiye nkhani zimenezi zipezeke kuti zichokere pamenepo kupita kutsogolo. Koma tikamangonena kuti pali choonadi, ndiye choonadicho tikuchidziwa koma osachitulutsa, ndikukhulupirira kuti sitikuchitanso bwino ku mtundu wa Malawi, chifukwa izi zikhoza kupezeka kuti zikuyambanso kusokoneza maganizo ndi malingaliro a Malawi, komanso ngakhale maliridwe a imfa yopweteka ngati imeneyi kumabanja amene anataya abale wawo kuphatikiza Amalawi tonse sangathe, chifukwa zizimpabe kupwetekedwa popeza choonadi chilipo koma sitikuchidziwa. Pamene anthu ena akudziwa choonadi komanso sakuchita mbasula kapena kuchibweretsa poyera, ndiye izi zikhozanso kuthandiza kusokoneza mtendere wa dziko lino. Chabwino, ndathokoza chifukwa cha kufotokozera kumeneko. Ndimafuna ndipite kwa Innocent very quickly kuti kuona ngati Msusa potea nzathu muli kwambiri ku current affairs mathamanga ndi nkhani kuti Msusa anayitanidwa ngati ku inquiry commission kuti mwina akayikepo ndemanga kapena kuti tikudziwa kuti anakana kapena do we have that information? Mwina ndikhoza nati information imeneyo tilibe, komano anthu ena amayitanidwa chifukwa cha marose awo amene anali nawo. Mwina ngati kuwame kuja kuti amapanga amene anapanga release ndege ndani chani tabwerani mufotokoze, komanso panali that room yonena kuti amene akudziwa kuti ali ndi information akhoza kupita ku commission of inquiry akapereke information imeneyo. So zinali pawiri, ena amayitanidwa, enanso amatha kupita okha chifukwa cha zimene akudziwa. So mwina mbali zonse ngati bishop anali kuti mwina sanayitanidwe, analinso ndi ufulu kuti anakatha kupita kukangopereka information imene iwo ali nayo. Chabwino, lero atolankhani athu amene ali m'madera osiyanasiyana mdziko muno ndi Osman Kaliati komanso Nelson Gonjani. Ndiye ndipite kwa George Phiri. George Phiri, mwadzuka bwanji? Ine ndadzuka bwino, ndithokozeso anzanga achayima, ndipo ndikukhulupirira kuti adzuka bwino mmene amalankhulamo. Morning. Chabwino. Inu funso limene ine ndikupasani funso lonena kuti kodi Archbishop Msusa pamene amafotokoza amaziyankhulira okha kapena amayankhulira mpingo wa Katolika? Inuyo kumva kwanu munamva motani? Ziko mkwambiri, ineyo ndikukhulupirira kuti kutengera kuti zimene analankhula Bishop Msusa anazilankhulira mchechi, ndikukhulupirira kuti unali uthenga wa mchechi. Umene target yake inali anthu a mchechi, ndipo wakumvayo amayenera kumva kuti Bishop akulankhula ndi anthu awo amene anachita attend service ya Christmas ku cathedral kumene amalankhula nkhani imeneyi. Ndiye choyambirira chimene ndikupezapo ndi chimenecho.
ndiye chifukwa chakuti amalankhula mu church, amalankhula ku mamembala awo a church awo, message iyi primarily audience yake inali anthu amene anabwera ku church tsiku limene message iyi imaperekedwa. Ndiye sindikhulupirira kuti inali nkhani yoti yokambirana kunja kwa church, inali nkhani ya mchurch. Ndiye paja mtumiki wa Mulungu akalankhula akalalikira uthenga, nthawi zambiri ndamvapo ineyo ma message olalikidwa mchurch ali controversial, koma amakhala within the context and content ya mchurch, ndipo anthu amaimva ngati kuti akulankhulidwa ndi iwowo. Ndifukwa chake nthawi zina pamabwera kuti ena amalapa, ena akamva chidziwo chimenechi amagonja. Zimachitika choncho chifukwa cha mmene uthenga wafikira komanso malo amene wafikira. Ndiye ndikamva mmene analankhulira Archbishop, ndikuona kuti message yawo inaima kwambiri monga nzanga chaima chita aizi mzinthu zinayi, koma ineyo ndi zinthu zitatu. Choyambirira amakamba nkhani ya mtendere, pamenepo ndagwirizana ndachaima kuti message ija ikuoneka kuti content ya message inali mtendere, peace. Yes. Komanso chachiwiri ndi truth. Ndigwirizanenso ndachaima pamenepo kuti message imene analalikira Bishop imafuna kwambiri kuti pazichitika choonadi, mtendereu uzitsatiraso ndi choonadi, kuti choonadi simazetsa mtendere anthu akadziwa choonadicho. Ndipo chachitatu ndikuona kuti ndi dissatisfaction kapena kusakhutitsidwa ndi mmene choonadicho chikuperekedwera, kuti akufika tsopano kukhudzana ndi report pamenepopo pamene amakamba za kusakhutitsidwa, kuti iwowo chifukwa anasika ponena kuti ine iwowo sanakhutitsidwe ndi report imene inaperekedwa ya Commission of Inquiry yokhudzana ndi kugwa kwa ndege zimene zinatengera imfa wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino ndi anthu ena 5 ndiye poona zinthu zimene zizi zikuchita kuonesa kunena kuti nkhani amene anali primary audience anali amene anachita attend service imeneyi tsiku limeneli, ndipo amene wawa ndi amene mwina akhoza kufunsidwa kuti kodi iwo anaimva bwanji, anamva kuti ni nkhani yoti it is addressing public issues kapena it was to them ngati macatholics amene amachita attend message ya Archbishop. Kotero kuti ineyo poyambirira mwina ndi lankhule ngati mmene ndachitiramu kuti nkhani inali ndi anthu ake amene amaimva pa tsiku limene imaperekedwayo, ndipo anthu amenewa anaimva bwanji. Chifukwa mwina enafe tayitengera kunja itatuluka mkatimu, ndiye taona anthu akuchita react mosiyanasiyana. Kodi reaction yawo anali ma primary audience amene wawa kapena akuchita react kudzera njira ipi? Chabwino. Ayi, ndathokoza kwambiri. Naona umakweza mkono Innocent. Ndibafuna ndifunse point imene yapereka kumapeto kunena kuti chifukwa amayankhula kwa congregation yawo ya Limbe Cathedral, anthu kunjaku asakhale nazo ntchito, asazitenge ngati zofunikira ifati zimakambidwa mwina ku audience imene mchechi mwawo, mwina pamene popo mutakhala clear kuti amalawi amvetsetse kuti mwina nkutheka enafe mwina tikuyankhula zinthu zimene sikuyenera kukambapo kapena zinthu zimene akamba timakamba za position yawo ngati Archbishop, kuti akamayankhula zinthu kodi zinthuzo zimangothera pamene
amene alankhulapo kapenanso zimakhudza anthu ena amene they outside mwina a particular congregation mwina pamenepo mutakhala clear kuti amalawi amvetsetse? Ine chimene ndikuthandaza pamenepo nchonena kuti Archbishop ngati mtumiki akapanga message mbusa wina aliyense amene ya ndi mbusa, ineso ndine mbusa ndikulankhula panone, ndineso mbusa ndi kamakonza uthenga wa kuti ndiukalalihira ku church nimachita target anthu amene akukandimva mchurch choyambirira chimakhala chimene chocho chifukwa chakuti kuchoka umumu amene autuse utenga umumu kukafika kwina autusa chifukwa cha mmene iwowo aumverera, mmene iwowo wafikira, mmene iwowo wakudzira ndiye amapita nazo kunja. Ndiye ndimaona kumbali ngati imeneyo kuti mlaliki aliyense, mtumiki aliyense primarily amakandi anthu in mind kuti anthu amene aukamva uthengawu ndi awa, ndipo akamva kenako imakhala tsopano uthenga uja umakhala tsopano ukupita kudzera mwa anthu amene amva primarily ndiye ukafika. Koma kuti mwina kusiyana kwa nkhani imene amalalikira ndi iyi ndi pamene tsopano pakubwera nkhani imene iwo ananena kuti ineyo sindikukhutira ndi zosatira za report ya Commission of Inquiry kuza ndi ndege. Ndiye pa imeneyi ndi imene ikhala ngati isi tsopano yopita kunja, koma content ina yoseyi ikuoneka kuti ikutera mchechi momuja palibe amene akuchita react pa zimene ananena. Koma reaction ikubwera ku content yokhuzana ndi report ya ndege. Ndiye chifukwa cha kukhuzana kwa report ya ndege ikuona kuti anthu asiya zina zonse zimene zinalankhulidwa, zimene zinachitika mchechimu, kuoneka kuti ngati zimene zimakhuza okhaja, koma iyo khuzana ndi report ikhuzanaso ndi dziko lonse, ikhuzanaso ndi anthu ena onse. Chimene chili chinthu chabwino, koma mwina mwake pochilankhula ifunika kuti tidziwe kuti kodi content ndi context imene zinthu zimene zimachitika inali yotani. Chimene chinchofunika kwambiri titachidziwa. Chabwino, ndimangofuna kuyankhulanso pamenepo kuti mukaona m'Baibulo anthu akamalalikira kumpingo wa kwa Efeso, kumpingo wa kwa Korinto ndi ina yoteroyo, uthenga uja umakhala in the context specific, koma umachitanso apply ndipo kupangabe apply kwa ife ngati akhristu mpaka na msiku la lero 2000 years plus. So mwinaso kungolimbikisana kutinena kuti masiku ano chifukwa chazo jambula tizina zotero tikamayankhula makachisimu tidziwe zonena kuti uthenga umenewo ngakhale takhala kuti tikufuna kuti tingoyankhula kwa amenewo, but we don't know kuti akujambula ndani ndipo ukafika kuti. Now mosataya nthawi ndimafuna kuti tiyang'anenso chigawo china ndi pempha chayima kuti tithandize mbali imeneyi. Tinaona amalawi akuyikapo ndemanga pa zimene zinayankhulidwa ndi Msusa. Panopo programu yathuyi ilinso live pa Facebook, tikuti Time 360 Malawi, ndipo pamenepopo anthu akuyika ndemanga zosiyanasiyana kukokana ndithu. Apa ndikuona makomenti amene alipo ena kuti ayi inuyo mungobweresa black box, ena ayi amsusawo ambuye Msusa Mungu aitana akafotokoze. Pali kususana ndithu kwambiri pa nkhani ya ripoti imeneyi. Koma bwanji tike mtolankhani wathu amene ndi Osman Kaliati kapena ndi Nelson Gonjani ali kwa Sungu ndikhulupirira choncho. Nelson Gonjani, wadzuka bwanji? Nelson Gonjani, wadzuka bwanji? Ndadzuka, kaya wadzuka bwanji ulana chunga komanso bwana mpunga kumene? Ayi, inenso ndadzuka bwino. Kaya kukasunguko nyengo ikuti bwanji poti Decemberayi nthawi zina mvula imagwa? Kuno kukasungu mavuto wangati onse sana tisiyeso tili nawo limodzi ndithu kuti dzuwa la nanu kuno moti tikukangana kumwamba kuti Mulungu atichitire chisoni kuti mvula igwe. Chabwino,
tacheza ndi amalawi pa nkhani imene tikuyambana lero mpulogalamuyi. Amalawi akuti bwanji pa mawu amene anayankhula amsusa? Chabwino kwambiri mosataya nthawi ndili ndi amalawi angapo pano, ndili pa Chankhanga pamene pamachitika malonda osiyana komanso ndili ndi anyamata amene amachita business yakabvaza njinga za moto ndi apase mwayi kuti nawo ayike mulomo chifukwa iwo aso ndi anthu amene amakumana ndi anthu osiyana mu business yawo. Choyamba dzina lanu ndani muhoko? Zanga ndine Happy Jambo. Bwana Happy Jambo, takupezani pano nkhani imene ndi pano ndiyokhuza Archbishop Msusa ampingo wa Katolika zimene anayankhula. Iye ngati munthu mulikapo mulomo mutani zimene? Kwa mbali kwa ine imene ndikudziwira zimene anayankhulira Amsusa anayankhula kudzera mu uthenga umene amayankhula pa nthawi imene okhudzana ndi kutchalichi. Nde munthu ngati uthenga ndipakenso mwinaso mbali imodzi anatengana ndi anthu ajana kusana mbali imodzi okhudzana ndi aja azipembedza anakumana anakutenga ngati kuti bwaji uthenga usimunaso umayenekera ukhale mu ntchalichi muno uyenekera kukhala pambali penipeni kusonyeza kuti inuyo mukuona kuti adayankhula moyenera bwinobwino sadalakwitsa chilichonse. Kwambiri ndiponso anayankhulaso mudziranso chifukwa chakuti munthu uja adali mtsogoleri tikalero adali membala wa chechi yachani kodi akatolika nde pakenso muna mphamvu yayikulu kwambiri muna anthu acheziwapotika kwambiri chifukwa ngati migawo ngati mwana wawo wanchani kodi wanchalichi. Chabwino awo anali maganizo a chikulire amenewa tipitenso kwa mzika ina yakuno ku Kasungu kuti atiwuzenso maganizo awo. Choyamba dzina lija ndani? Dzina langa ndine Isaac Pili ondikonda ena amanditcha kuti Makwati town yomwe ino ya Kasungu amene setili mapaleza anjinga za moto kuno Kasungu. Nkhani ili pano ndi yomweyi yokamba zokhuza zimene anayankhula Bishop Msusa pokhuza ripoti limene lidaduluka kuti wosadakhutire. Ino ngati munthu ungayiona nkhani imene adayankhula mungulu bwanji? Kusakhutira kwakuli apo komano potengera ni nyengo yatunso imene tikudutsira panopa tilikaye mu nyengo zopweteka kwambiri ndiye mwina tingachulutsa kwambiri zoyankhula ngati zimene zozonoona ngati kuti mavuto athu sitiwala tizingopitabe chitsogolo kumakumbukira za mavuto abetina kumasemerera kumana kumwewo. Kotero inu mukuona kuti sadachite bwino kumtsogoleri wa mpingo. Inewo pamenepo kumbali anga sana mtsogoleri wa mpingo chifukwa kanangana kaye nyengo zimene tikudutsamo kuti tikudutsa mu nyengo zotani. Ayi chabwino zikoma kwambiri chifukwa cha nthawi yanu. Bwana Chunga ndimati nditero ndimene ndachezera ndi anthu kuno ku Kasungu municipality town yeniyeni ya Kasungu imene ndikukwezeni kublanta kuti mpitirizenso kuyiunguza nkhani imeneyi. Zikoma kwambiri. Ayi ndathokoza kwambiri ku Kasungu kumene kukhale ndi tsiku lopambana Nelson Gonjani. Pano tipite kwa Innocent Mphongolo ngati uli ndi ndemanga ina iliyonse pa zimene ayankhula anthu ku Kasungu. Mwina amene ayankhula kumapetowa akamba oyambirira aja akambapo kuti ayi mwina Amsusa anayankhula kwambiri chifukwa kuti achilima anali member wa Catholic. I think that's what ndamvetsetsa. Mwina athaso kulankhula mwina chimodzimodzi kwa anthu ena pamenepo sitikudziwa komano ananena kuti iye ayi amakonda wina aliyense amalawi 16 million onse amakonda. Akumapeto akunena kuti mwina political temperature mene ili pakadali pano mwina pali zinthu zina ngati ili message ya mtendere pali zinthu zina mwina tizikhala sensitive tisanazikambe kapena tisanazilankhule kumtundu wa Malawi komabe anthu amanati olira samtseka pakamwa komano mwina point yawo ndionena kuti pena pake pakuyenera kukhalabe limit yopanga kuona kuti tikayankhula izi ndi mmene temperature ili politically anthu azilandira motani. I think that point ineyo I agree with that chifukwa pakadali pano mene zinthu zili mdziko muno. I think zinthu zina tikuyenera tizizipanga with limits. Tikapewasidwa mwayi oti tilankhule kwa anthu tizisankha kuti kodi izi ndikhoza kuwauza anthu pakadali pano apanga react motani azilandira motani ndi mmene dziko lathu lilili tibweretsa mtendere kapena tikhoza kubweretsa kachipwirikiti kena. I think ndipange agree ndi amene amalankhula kumapeto. I think kumbali ngati imeneyi. Kodi achaima ndikhulupira kuti mukundimva sopano pa line ipo. Are we going to have closure
are we going to have closure as a nation on this issue? Nkhani imeneyi kodi zizatheka kuti anthu tikhutisidwe ndikunena kuti ayi nkhani ija tinathana nayo moyo ukupitirira, kapena tivomere kunena kuti izi ndi zinthu zonena kuti sitingathe kugwirizana ndipo tikhala moteromu mwina kwa nthawi yayitali kwambiri ngati dziko? Is there going to be closure for Malawi on this matter? Inene kuti bayana mdziko mumakhala atsogoleri, ndipo atsogoleri ali ndi udindo wawo wina ndi kulankhula, kuongolera anthu, kukonza polakwika ndi powonongeka. Chimene mtsogoleri walankhula chimene anthu amamva. Ndikukhulupirira kuti atsogoleri athu atakhala nacho chidwi chofuna kuti nkhani ithe kulankhulidwa, zikhoza kutheka atatsogoleredwa powauza chitsogozo. Koma ngati atsogoleri atakhalanso patsogolo kuunika kuthandizira kuti nkhani isathe, nkhani isingathe. Ndipo chikhala chomvetsa chisoni nkhani tikakhala kuti tizingoyika mbabe nthawi zonse kwa mabanja amene ali oferedwa, chifukwa amene anataya anthu aja anataya njira yopweteka kwambiri. Ndipo anthu mumakhala ndi nthawi kunena kuti zovuta zikagwa mumalilalira ndi kukhala pansi ndi kutonthozana, ndipo anthu pang'ono amatha kuyiwala imfa siyiwalika completely, koma kulankhula kwa manong'onong'o kapena kwa poyera kwa tsiku ndi tsiku ndi nthawi nkhani yomweyo ndikukhulupirira kuti chimakhala chopweteka kwambiri ku mabanja oferedwa aja. Ndiye nkhani bayana nene kuti ikhoza kutha kulankhulidwa mwapagulu kapena nthawi zina mopweteka, atsogoleri athu atakhala patsogolo kuti nkhani ithe. Ikhoza kutha obweretsa chilungamo kapena choonadi chimene ena akuchidziwa kuti chidabisika ngati chilipodi. Ngati palibe choonadi china choposa chimene maripoti amu inquiry anatulutsa, ndi bwinonso atsogoleri enawo ndi anthu enawo azindikire kuti kupitiriza kulankhula zinthu zimene mwina zikhoza kusupula ndi kubweretsa mabala ku mabanja ndi mtundu wa Malawi, kukhozanso kubweretsa maphokoso malo mobweretsa mtendere. Ndiye ndinganene motero mwachidule bayana kuti nkhani ikhoza kutha, koma othetsa nkhani imeneyi ndi adindo amenenso amakhala nako kuthekera kolankhula liwu limodzi, anthu ambiri ndikulimva ndi kulilemekeza. Kapena choonadi chimene ena akunena kuti chinabisika atachibweretsa poyera kuti dziko lonse la Malawi lidziwe ndikuti nkhaniyi ikhoza kutha, chifukwa amene ali responsible ndiye kuti dziko kapena lamulo likhala likuchita ndiwo kusiyana mwina kumangochotsa zolankhula zimene zina zili zoona, zina zimene sizili zoona, koma zopweteka miyoyo makamaka ya mabanja amene anataya okondedwa. Chabwino, ndifuna ndifotokozere kuti pamene ndimakonzekera programu imeneyi naimbira azibusa angapo odziwika mdziko muno kuti tikhale nawo limodzi azayikaponso ndemanga, chifukwa mukayiona nkhani amsusa akuyimira ku chipembedzo, komanso awa amene anapangisa msonkhano wathu la nkhani ku Lilongwe nawonso akuyimira azazipembedzo. Koma to my surprise zinapezeka kunena kuti ma faith leaders onsewo amene napeza amakana kubwera pa programu ino. Chimodzi chimene amafotokoza nchotena kuti iwowo akakhala kuti atsutsana maganizo amakayankhulana kuseli popasana ulemu. So Archbishop Msusa ngati munthu wankulu ngati sakugwirizana nawo ndiye kuti akayankhula kuseli. Enawo amaonesa kuti iyayi nkhani njotcha manja kwambiri safuna kuti ayankhulepo. Nde tikudziwa kuti nkhani njotcha manja chifukwa anthu ena amene akuonera maka pa Facebook ena kuti iyayi mphongolo mwajesedwa bani. Kumeneko zonenedwa zonde tinazolowera kale. Koma chimene ndimafuna ndifunse pano nchonena kuti awa amene anapanga press conference ku Lilongwe ndikuyamba kuzuzula Msusa amene wawa
ti achite handle bwanjinso chifukwa zimenezizi if we're not careful ikhala the order of the day aliyense ayitanisa nkuyikapo ndemanga pa zimene amsusa ayankhula ena azabwera nkuzasusawa akulilongwe ena kodi tikhale ndi sanite yotani maka anzathu akuchipembezo pa nkhani ngati zimenezi tiyeni tichite komenti kwambiri kwa awa ma faith leaders amene anapanga press conference mu mzinda wa Lilongwe ndiyambe ndi Innocent Mphongolo ndisanapite kwa George Chaima. Ndimafanene kuti pakumayi kuno tili ndi ufulu wa democracy wina aliyense amapereka opinion yake mene nkhani akuyimvera mene akuganizira so ndinene apa kunena kuti mwina zimene ankhula ansusa ndi mene iwo viewpoint yawo pankhaniyo kuti pena pake mwina chilungamo sichinaoneke according to iwo mwina ali numbo ni wina kunena kuti apa chilungamo chikuvuta apa now ma faith leaders mwina pena pake it's like kuti iwo akufunanso chinge munthu wina akuti mwina asalankhule zimene mwina ndi ulamuliro wa democracy ndizosiyana aliyense amakhala ndi freedom yopanga express iwo anali maganizo awo mwina maganizo awo anakapanga express mwa mtundu wina osati mopanga ataki amsusa right kuyima kumapanga iwo anakangotuluka nkuyankhula zawo iwo anakayima ndikuyankhula zawo kunena kuti mwina ife tikukhutira ndi mmene mwina commission inaperekera maripoti yake mwakuti koma kupanga msonkhano kukhala kuti target yake ndiona kuti tikupanga respond ku zimene anankhula awa question yone umakhala kuti iwo interest yawo ndi chani so pamenepo ndi pamene pakhala ngati pali vuto koma wina aliyense ali ndi ufulu akhoza kulankhula amene angalankhulire kaya enanso ma faith leaders ena atuluka lero nati ife topangitsa press conference ife report linalona motere mene analankhulira amsusa maganizo awo wina aliyense so ali ndi ufulu olankhula maganizo ake vuto limakhala ponena kuti ine ngati achunga mwalankhula maganizo anu ndeni ndikupange na ataki kuti achunga simukuyenera kulankhula choncho sizingatheke anthu kukhala organiza mofanana sizingatheke anthu kulandira issue ina iliyonse mofanana ndi makamba poyambira onena kuti commission of inquiry anayipanga chachikulu amene ati pakhale closure anthu afike pa mapeto pa nkhani yokhudza ngozi imeneyi komano anthu closure icha ena mwina anapanga accept in a week ena 2 weeks ena 3 weeks ena mwina 3 months amapanga accept kuti zinthu zatere ena mwina akhala chaka mpaka na mwina 2 years akupangabe asanapange accept so amalawi adziwe chinthu ichi kaya ma faith leaders adziwe chinthu ichi unena kuti wina aliyense ndi ufulu opanga digest zinthu mene amapangira tisapange ataki idea ya munthu wina kapena opinion ya munthu wina so ma faith leaders paokha ali ndi ufulu akhoza kulankhula zinthu koma kupanga ataki wina pamenepo sipanaende bwino. Going by the comments amene akhala akuyankhulidwa ndi kambepo zinthu ziwiri anthu ambiri akufotokoza nkhani ya black box kuti ayi black box mutangoti mwatitulusira black box iyo ife tizakhutisidwa chifukwa akunkuyu adayankhula nthawi imene ija ya ngozi kunena kuti ayi black box iyo ilipo isafe mwina moteromo so I'm sure tikhala ndi tukayitana ndunawa one of these programs kuti azafotokoze kuti kodi kuyankhula kumene anayankhula za black box anangoyankhula anazitengera pati anawauza ndani kapena he was misinformed chifaso nthawi imeneja zinthu zambiri zimayankhulidwa ngati anakhala misinformed then amayenera kubwera ku dziko kuti auze mtundu wa Malawi kuti Malawi pamene paja alakwika black box kulibe chifukwa nkhani ndithu imene tikuona makomenti ambiri pa samba lathu la mchezo la Times 360 Malawi program imene yakulinji anthu akukambanso za nkhani ya black box koma mwina tipitenso kwa George Chaima tinaona sogoleri azipembezo amene anabwera kulongwe kuja anthu nkuzayankhula maganizo awo makamaka kususana ndi zimene anayankhula amsusa ndi anthu anamba kuwapanga ataki anthu aja nkunena kuti ayi enawo tikwadziwa nda MCP enawo akhala kupangapo ndale ena apangapo mavidiyo pa masamba mchezo nkumafotokoza mene amatumikira bomali komanso kulinyadira bomali ndi zikumaoneka ngati anthuwa ngochita kutumidwa afuna kuti ayikire kumbali boma chifukwa zimene ayankhulazo ndi zimene boma limafuna kuti anthu ayankhule enanso akuyikirapo mboni kunena kuti nyumba yofalisa nkhani ya boma yakhala ikungobwereza press conference imene ija chifukwa chonena kuti zimene zinayankhulidwa press conference iyo ndi zimene anthu aboma afuna kuti ziziyankhulidwa ku mtundu wa Malawi. George Chaima ndi mangani ndi otani osati George Chaima koma George Phiri pepani.
Oh, okay, chabwino. George Phiri. Ziko mkwambiri. Ineyo ndikaona nkhani hii mmene anthu ayamba kuchita react ndikuona ngati kuti akufuna kuti uthenga umene unalalikidwa mchechi ukhale wandale, zimene ndikuona kuti sizimayenera kutero chifukwa Archbishop amalalikira mchechi, ndipo monga tafotokoza kuti mfundo zikulu zimene zili mu uthenga umenewu ndi nkhani ya mtendere, kufunika kwa choonadi, komanso kusakhutisidwa ndi nkhani ya ripoti ya ngozi ya ndege. Ndiye tikaona anthu asiya ziwiri nkhani ya choonadi ni mtendere zikukhanga tazika kumbali ndi kuyamba kukamba nkhani yokhuzana ndi ripoti ya ndege kuchokera mu kafukufuku amene anachitika ndi commission imene ya president a dziko lino anakhazikisa. Ndipo tikuona sopano kuti awawa atsogoleri ena azipembedzo zina akubwera kuchita attack speech kapena kuti message kapena kuti ulaliki umene unalalikidwa ndi Archbishop. Ndiye inayepoona zinthu zimene zizi ndikuziona munjira yotere, monga malamulo a dziko lino amapereka ufulu ku zipembedzo zonse kuti zikhoza kukhalapo, komanso monga tikuona Archbishop anagwisa ntchito ufulu wawo umene mungakhale malamulo akulu a dziko lino amapereka kwa aliyense kuti andi ufulu wolankhula zakukhosi, potero kuti Archbishop amalankhula zakukhosi pa zimene iwowo akudziwa. Ndipo kwa atumiki enawa, atsogoleri enawa a zipembedzo zina amene anabweranso kupanga press conference, tikukhulupirira kuti press conference imayenera kuti ichitike pa nkhani ya kusakhutisidwa kwa ripoti ya inquiry kwa Archbishop. Tikukhulupirira kuti press conference imayenera kuti ichitike pa chifukwa cha chimenecho ayi. Koma ngati panali njira ina, ndiyo akanatha kupereka maganizo awo mmene iwo akuonera za nkhani ya report imene inachitikayi yokhuzana ndi ngozi za ndege. Koma zikuoneka ngati kuti panali vuto kapena kuti pali vuto chifukwa atsogoleriwo amene taonerapo mavideos amene achita akuone ngati kuti safuna kunena za kuti amapembeza kuti amapembeza chani amakanika kutchula machali chawo. Palibe choletsa kunena chechi imene munthu umatumikira. Palibe choletsa chifukwa malamulo akulola kuti anthu apembeze mmene akufunira alipo. Mwina chifukwa choti enawo ndi Assemblies of God ndi amaopa kuti anthu anena kuti ayi mpingo wa president ndi chifukwa yake mukuyikira kumbuyo mwina. Ngati iwo chabwino pano zikudziwika kuti enawo ndi Assemblies of God, ndiye pamene pali kubisikaso ngati ndiye zabululuka kale zilipoyera. Ayi ndithu chosabisika. Ndi chifukwa chake ndikunena kuti ngati iwowo amachita zimenezo kuchokera maganizo a iwowo osati wotumidwa amene tikumvawo kuti ina anatumidwa anatani, ngati amapanga press conference yo kuchokera maganizo awo ndipo resources ndi awo, ndipo amafuna kuuza dziko la Malawi pa zimene iwowo zavakhuza, ndikukhulupirira kuti panalibe chifukwa choti akhoza kubisira. Anayenera kubwera poyera, ine ndine wakuti ndimatumikira mpingo kamene zikumvekera kuti ndi Assemblies of God, anene ine ndimatumikira Assemblies of God, ndipo pakali panopa ndili pa church yakuti kumene ndikutumikira. Ndipo pa nkhani iyi ndikufuna kuwapo chifukwa cha zakuti zimene zakambidwa. Inenso ngati mmodzi mwa nzika za dziko lino amene nakhuzika nawo ni nkhani ya ngozi ya ndege, ndikuona zakuti ali ndi ufulu. Ndi chifukwa chake ngakhale amene amachita commission of inquiry amanena kuti aliyense amene akudziwapo kanthu pa nkhani ya ndegeyi abwere poyera atiuze atipase information imene akudziwayo,
ndi cholinga chofuna kuti amalawi adziwe choonadi chimene ayi ndikuduleni pomwepo pepani nthawi yatithera koma nthokoze kwambiri a George Chaima komanso inu a George Phiri chifukwa chokhala nafe mpulogalamu iyi mstudio muno ndinali ndi mzanga Innocent Mphongolo atolankhani athu Nelson Gonjani ku Kasungu, Osman Kaliati wakanika kuti alowe, pamakina panali Christopher Nkosi komanso Chisomo Kasu, mosayiwalanso producer wa programu iyi Devi Gadama. Ine Bayana Chunga mpaka mawa peti khalira modzi ndikuti makoma nonse Malawi mbuya kudaliseni zikomo.